Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абоны эфиры. Ленингоры районы ӕфснайынц ӕфсирон культурӕтӕ, хъӕуы хӕдзарады ног техникӕ кусы ӕнӕкъуыхцытӕй. Ӕнтыстджын куыст кӕны мыдгӕс Зассеты Олег. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ архайдӕн фӕахъаз льготон кредит. Сӕхи цӕттӕ кӕнынц ног хӕдзармӕ балидзынмӕ. Хисӕрмагонд хӕдзар арӕзт цӕуы Туаты бинонтӕн. Хорз боныгъӕдты фӕрцы ӕфсирон культурӕтӕ хъӕздыг тыллӕг исынц Цъинагары. Куыстыты пайда кӕнынц ног комбайнӕй дӕр. Ӕввахс рӕстӕджы ма хъӕмӕ арвитдзысты ног холлаг пресс-кӕнӕн. Цъинагары сӕтӕмӕнысты ӕфсирон культурӕтӕ кӕрдыны куыстытӕ. Ацаз хорз боныгъӕдтӕ ахъаз фесты хъӕзныг тыллӕг райсынӕн. Ӕфснайӕн куыстытӕ кӕны ног комбайн дӕр, кӕцы Цъинагарӕн радта хъӕууон хӕдзарады министрад. Хъомысджындӕр комбайнӕн йӕ бон у фылдӕр тыллӕг ӕфснайын. Кӕд ныронг сӕ тыллӕг бафснайыны тыххӕй арендаторты хъуыд рады лӕууын, уӕд ныр та ног комбайн кусы рӕвдздӕр ӕмӕ фермертӕ ӕнӕзианӕй ӕфснайынц сӕ тыллӕг. Тагъддӕр у, сыгъдӕгдӕр у, хуыздӕр кусы, кондиционер дзи, трактористтӕн дӕр ӕнцондӕр, адӕмӕн дӕр тагъддӕр, адӕмӕн дӕр цы вӕййы. Нӕ хицауадӕн кӕй нӕм фӕкастысты, ацы комбайн ӕртӕ азы Цъунары фӕкуыстон, ардыгӕй уырдӕм ныскъӕр, рыскъӕрмӕ, уый дӕр ӕнцон хъуыддаг нӕу. Ерын та уже ӕцӕг фенцондӕр уыдзӕн табу Хуыцауӕн-ма. Комбайн Нова у компактон, рог ӕмӕ ӕнцонскъӕрӕн, ифтонг у кондиционерон системӕйӕ дӕр ӕмӕ ацы хъуыддаг механизатортӕн фадат дӕтты тӕвд бонты кусынӕн дӕр. Сыгъдӕг мӕнӕу цы бункермӕ цӕуы, гуырахст у фондз кубы. Абон онг уал фермертӕн бантыст 60 гектары быдыртӕ бафснайын. Фӕлӕ афтӕ йын цы кӕрдӕм, уый 12-15 центнеры онг цӕуы. Ерын мын ацы зӕхх у фондз гектар, ерын кӕй кӕрдын, уый. Ӕвӕццӕгӕн, иу авд-аст тонны ратдзӕн. Уыцы-иу рӕстӕджы ма нырыккон комбайны ӕмрӕнхъ быдырты кусынц ӕндӕр комбайнтӕ дӕр. Уыдон дӕр цалдӕр азы размӕ Цъинагарӕн радта хъӕууон хӕдзарады министрад. Фермертӕ сӕхӕдӕг куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ иннӕ азтӕм абаргӕ сӕ тыллӕг бафснайдысты бӕрӕг раздӕр. Ацы хъуыддагӕн ахъаз фӕцис ног комбайн кӕй самал кодтой, уый. Ацы бонты ма Цъинагармӕ арвитдзысты ноджыдӕр ног техникӕ, уый та у холлаг прессгӕнӕн. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Куыстуарзаг адӕймагӕн йӕ архайды хорз фӕстиуджытӕ вӕййы. Уый йӕхи дӕнцӕгыл ӕвдисы нӕ горӕты цӕрӕг Зассеты Олег. Уый кӕны мыддарды куыст. Уыцы хъуыддаджы йын фӕахъаз паддзахады льготон кредит. Сӕмӕй иу чойнилушкон бокусо медебенчи уитхе 200 медебенче ттия хасенч мидӕмӕ. Ме 200 медебенч та примот кенч мидӕгӕ ироксум оссохота изӕры оссохотмӕ. Тынг фыдӕбон кӕнынч. Горӕт Цхинвалы цӕрӕг Зассеты Олег мыддарды куыст кӕны 15 азы дӕргъы. Скъоламӕ ма куыд цыд, уӕд йӕ фыдмӕ каст ӕмӕ афтӕ цадӕггай ахуыр кодта ацы хъуыддаг райтынг кӕныныл. Йӕ фыд дӕр ацы хъуыддагыл куыста совхозы, фӕлӕ фӕстӕдӕр йӕ мадырвадӕл Гӕбӕраты Мухтар фӕцайдагъ кодта ацы куыстыл, бацамыдта йын семӕ куыд архайын хъӕуы, ӕппӕт уыдӕттӕ. Скъола хохор кодтон, уӕд Надасам ванга куттун тенга ма салун агена тенгитерес костиз бенджета покета куд варен чохам Гӕбӕраты Мухтар Ясонич лектор куста ауджеллег одиме хаста кутtu ofta med бохос кӕндя тардам уже пенсионер Афтӕ кодтон, мӕ номӕттӕ. Зассеты Олег бындздарды тыххӕй райста льготӕйы кредит ӕмӕ цы хъуыд йӕ куыстӕн, уыдӕттӕ дзы балхӕдта. Мӕн аше райстон гудни кредит вариант, хауше бахос кодтой. Мӕ тынг бахос кодта, балхӕдтон душӕн дӕр дзӕбӕх душӕн дӕр балхӕдтон, стӕй мӕ дасдонгӕнӕн дӕр балхӕдтон. Афтӕ ну ӕртӕ дӕр балхӕдтон. Хъыгагӕн, мыдгӕс йӕ уарзон куысты мидӕг сӕмбӕлд проблемӕтыл дӕр. Зымӕджы йӕ бындзытӕ фӕмардысты, фӕлӕ куыст не рлӕууын кодта. Ӕмӕ та ногӕй балхӕдта мыдыбындзытӕ. Йе ркӕнгӕ продукци уӕй кӕны бынаты. Фарон аскъуыдысты иууылдӕр. Мӕнӕ гъозӕги нӕуӕгӕй балхӕдтон Ленингоры сорттун зӕронд адӕм сты, кӕдон сӕ хӕгнолы хӕцыдысты, фӕцъусдӕр кодтой. Мӕ райстон афтӕ Атархан дарддӕр фыдӕбон кӕнынц имӕ. Ихоцӕм куы бакӕсай семӕ кархаймӕ куыд мӕнӕ куыд кусынч, куыд кӕнчад адӕймаг улӕфы сӕ куыстӕй. Бирӕтӕ зӕгъӕн адӕймаг дам сӕмӕ не фтабыр сабыр кӕн кӕдӕм хъуамӕ кӕса артмӕ кӕнӕ та сӕвгӕдонмӕ. Ама зарджынӕн бенджитӕ куыд кусынч, уымӕ дӕр бакӕсай. Йӕ чыргъӕдтӕн сӕ фылдӕр хай сты Гъуертеуы хъӕуы. Фӕнды йӕ Ручъы хъӕумӕ сӕ аласа ӕмӕ фӕззӕджы та ӕнхъӕлмӕ кӕсы хъӕздыг мыды ӕркондмӕ. Отаты Алена Коцты Рауль Куымӕридтаты Фатимӕ информацион рауагъд абон. Хуссар Ирыстоны территоримӕ фидауынгӕнӕг тыхты баконды боны уагъд цӕудзысты алыхуызон мадзӕлттӕ. Бацӕттӕ сӕ кодта паддзахадон нысаниуӕгджын мадзӕлттӕ цӕттӕ кӕнын ӕмӕ ауадзыны фӕдыл республикон къамис. Бабӕрӕг кӕндзысты фидауынгӕнджытӕ чи фӕмард, уыдон бинонтӕ. Дидинтӕ сӕвӕрдзысты чи фӕмард, уыдоны ингӕнты риутыл. Афтӕ ма фидауынгӕнджытӕ ӕрӕмбырд уыдзысты Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты номыл цырты размӕ ӕмӕ уагъд ӕрцӕудзӕн цыртыл дидинтӕ сӕвӕрыны официалон церемони. Ноджыдӕр ма иу мадзал уагъд ӕрцӕудзӕн культурӕйы министрады конференц-залы. Дарддӕр дӕр куыст цӕуы цӕрӕнуӕтты проблемӕ аскъуыддзаг кӕныныл. Аразынц куыд бирӕуӕладзыгон, афтӕ хисӕрмагонд хӕдзӕртты дӕр. Хисӕрмагонд хӕдзар арӕзт цӕуы Присы хъӕуы Туаты бинонтӕн. Паддзахады архайд цӕрджыты цӕрӕнуӕттӕй сифтонг кӕныны проблемӕ аиуварс кӕныныл. Туаты бинонтӕ 1990 азы хӕстӕй фӕстӕмӕ цӕрынц мӕгуырау уавӕрты. Уал азы дӕргъы хӕдзары хицау Туаты Нателла хатыд хицӕн инстанцитӕм, фӕлӕ йын дзуапп никӕцӕй уыд. Бирӕ азты йӕ дыууӕ фыртимӕ цардысты куы сӕ хӕстӕджытӕм, куы та ӕххуырст фатерты. Ныр сылгоймагыл цӕуы 93 азы. Цыппар азы размӕ сӕхи тыхтӕй Присы хъӕуы сӕвӕрдтой цӕрӕн вагон. Йӕ фарсмӕ йын цыдӕр амӕлттӕй сӕ къухы цы фтыд, уыдӕттӕй бацарӕзтой чысыл хӕринаггӕнӕндон. Цӕрынӕн сын дзы ницы уавӕртӕ уыд. Цыппар азы фӕстӕ йӕ агъуыст дӕр къӕвдабонты тӕдзын райдыдта. Ахӕм уавӕрты цалдӕр азы фыдбоны фӕстӕ сылгоймаг сфӕнд кодта ӕххуысмӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолимӕ бахатын ӕмӕ йӕ дзуаппы хӕлмӕ кӕсынӕн бирӕ рӕстӕг нӕ бахъуыд. Стыр бузныг дӕн хистӕртӕ. Бирӕ цӕрой, бирӕ къухдариаг кӕной мӕгуыр адӕмӕн. Мӕгуыр. Чи сты мӕ хуызӕн мӕгуыртӕ, уыдон тӕригъӕд Ма бирӕ цӕрут, нӕ хистӕртӕ. Мӕн чи батӕригъӕд кодта, Нателӕ, нгӕду мӕ хӕдзарӕй, мӕ рахау-бахау кӕны адӕмы къуымты, мӕ расурын. Уыдон цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Ног хӕдзары фӕзуат у 62 квадратон метры. Дыууӕ къуырийы размӕ аразджытӕ ӕрывнӕлдтой ног бӕстыхайы арӕзтадмӕ. Хӕдзары хицау ма ацы хъуыддаг кӕсы фынфенӕгау ӕмӕ бон цалдӕр хатты бабӕрӕг кӕны арӕзтадон куыстытӕ куыд цӕуынц, уый. Сбады ӕмӕ фӕкӕсы ног хӕдзар куыд арӕзт цӕуы, уымӕ. Нателӕй уырнгӕ дӕр нӕ кӕны, ӕввахс рӕстӕджы уый дӕр йе мхъӕуккӕгтау ӕмбӕлон уавӕрты кӕй цӕрдзӕн, уый. Абарат цин кӕнӕм, уӕдӕ ардыгӕй куы аттам, уӕдӕй кум ӕддӕмӕ уӕддӕр рахиздзынӕн, адӕм фендзынӕн. Ам нӕдӕр адӕм уынын, нӕдӕр иу, нӕдӕр иу. Хӕдзар ныридӕгӕн амад фӕцис, фӕкодтой йӕ агъуысты бындӕр кусджытӕй сӕ иу Джиоты Ибрагимы ныхӕстӕм гӕсгӕ ныр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, цӕмӕй сӕвӕрой рудзгуытӕ ӕмӕ дуӕрттӕ, уый фӕстӕ та рывналдзысты мидӕггагон цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Проект у мӕнӕ ӕхсӕн ахӕм проект, ӕддаг проект. Иу строго наивгӕ, мидӕгӕй уже фыссӕн по желанию хозяина ганиме, что изменить роттой. Цъус изменить. Бирӕ нӕ фӕлӕ цъус. Райсом куыст сафон райдай ма сафон ма фӕкусут. Райсом удастам шоппорол хамжи шоппор со талым дилема. Уымӕн ӕмӕ ӕз дон дӕр уым тӕвд уыди тынг тӕм. Бон райсомӕй бакусӕн мӕ стесси хыл. Нӕхи сӕрмӕфтӕн дӕр уымӕ. Тӕвд у. Кусджытӕ сӕ куыст кӕнынц цӕсгомджынӕй сӕумӕрайсомӕй ӕмӕ суанг изӕрдалынгмӕ. Хӕдзар аразы арӕзтадон фирмӕ Гъаристау. Гобозтагондӕ Кокойты Александр, информацион рауагъд «Абон». Республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады фӕхуындмӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцыд Донецкы медицинон университеты анестезиологи, реаниматологи ӕмӕ неонатологийы кафедрӕйы сӕргълӕууӕг Андрей Колесников. Информацион агентад «Спутник»-ы пресс-центры дохтырӕн уагъд ӕрцыд пресс-конференци республикӕйы сӕйраг инфекционист Джиоты Элеонорайы хайадистӕй. Медицинон зонӕдты доктор, доцент Максим Горький номыл Донецкы национ медицинон университеты анестезиологи, реаниматологи ӕмӕ неонатологийы кафедрӕйы сӕргълӕууӕг Андрей Колесников республикӕйы уыдзӕн мӕйы дӕргъы. Донецкаг дохтыр Хуссар Ирыстонмӕ фыццаг хатт не рцыд. Уый йӕ фӕлтӕрддзинадимӕ базонгӕ кӕндзӕн йӕ хуссарирыстойнаг коллегӕты. Афтӕ ма фӕнд кӕнынц медицинон персоналы хъахъхъӕнын ӕмӕ интенсивон терапияйы лекциты курс ауадзын дӕр. Мы уже запланировали, и я вот уже вот говорил перед встречей, очень приятное впечатление о министре здравоохранения новом. То есть мы с ним запланировали, причем не просто запланировали, а уже распланировали по дням посещения. больниц, я так понимаю, районных, то есть это будет не только РММЦ. То есть и лекционный курс какой-то, и практическая помощь, и осмотр, если нужно, больных. Я постараюсь все, что можно будет, с дорогой душой все расскажу, покажу. Пресс-конференцийы дзырд цыд коронавирусы уавӕры фӕдыл дӕр. Ковид-19 ныхмӕ тохы рӕстӕджы реаниматологтыл цӕуы стырдӕр уӕз. Колесниковы ныхӕстӕм гӕсгӕ сырх зонӕйы чи кусы, уыцы дохтыртӕ коронавирусы ныхмӕ тох кӕнынц куыд реаниматологтӕ, афтӕ. Пандемия, которая сейчас вот идет, она практически всех врачей сделала реаниматологами, те, кто сталкивается с пациентами. То есть это, ну, во всем плохом нужно искать что-то хорошее. На самом деле, хотят того или нет, сейчас, если даже сравнить с годовалой давностью, врачи очень, ну, подтянулись вверх по уровню своих знаний и умений. Почему? Во-первых, большое количество врачей непрофильных специальностей, инфекционистов, хирургов, травматологов, они овладели, ну, навыками оказания там, помощи при дыхательной недостаточности. Да, вот угрожающие состояния. Они выучили название новых лекарств. Это идет эволюционный процесс обучения однозначно. Республикӕйы сӕйраг инфекционист Джиоты Элеонорайы ныхӕстӕм гӕсгӕ коронавирусӕй рынчынтӕ ӕдӕппӕт сты 72-йӕ. Состояние их средней тяжести, есть тяжелые пациенты, они получают соответствующую терапию. Ивгъуыд фӕззӕг ма баргӕ ныр низ у уӕззаудӕр, хос кӕнын у зындӕр ӕмӕ дзы арӕхдӕр рынчын кӕнын райдыдтой астӕуккаг кары адӕм. Я бы хотела сказать, что если в прошлом году как-то клиническая картина как будто бы начиналась с верхних дыхательных путей, это с першения, с сухости в носоглотке, в ротоглотке, то сейчас очень часто в начале клинической картины мы отмечаем ринорею, отмечаем дисфункцию желудочно-кишечного тракта. Вот такое вот начало. И эту дисфункцию кишечного тракта народ расценивает как банальное отравление, банальную кишечную инфекцию. А на самом деле это как бы первые симптомы проявления новой коронавирусной инфекции. Большей частью сейчас отмечаются какие-то семейные очаги. Возможно, это говорит о том, что вирус более контагиозный. В прошлом году как бы заболевали у нас люди более старшего возраста, это 65-70 плюс, а сейчас в основном обращаются люди среднего возраста. Более быстрое течение воспалительной реакции с вовлечением большего объема легочной ткани. Сырх зонӕйӕн рахицӕн ӕрцыд ӕртӕ уӕладзыджы, фӕлӕ куы бахъӕуа, уӕд бацӕттӕ кӕндзысты цыппӕрӕм уӕладзыг дӕр. Джиоты Элеонора ма банысан кодта, зӕгъгӕ сын кӕд бирӕ куыст ис, уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕ, медперсонал цӕттӕ у рынчынтӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕххуыс бакӕнынмӕ. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Татаксана, информацион рауагъд Абон. Хуссар Ирыстойнаг эстрадон зарӕггӕнджыты хайадистӕй Цхинвалы уагъд ӕрцыд хӕрзаудӕн концерт. Цы финансон фӕрӕзтӕ дзы ӕрӕмбырд кодтой, уыдон лӕвӕрд ӕрцӕудзысты аргъуаны арӕзтадӕн. Концерты уыд нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксана. Горӕты культурӕйы хӕдзары уагъд ӕрцыд хуссарирыстойнаг зарӕггӕнӕг Лалыты Альберты хӕрзаудӕн концерт. Ӕндӕр зарӕггӕнджытимӕ иумӕ Альберт сфӕнд кодта концерт ауадзын ӕмӕ цы фӕрӕзтӕ ӕрӕмбырд, уыдон та аргъуан арӕзтадӕн раттын. Сегодня в этом зале собрались люди с поистине открытыми и добрыми сердцами, готовые прийти на выручку тем, кому нужна помощь. Наш сегодняшний концерт объявлен благотворительным, и все средства, собранные сегодня, пойдут на строительство храма Иоанна Крестителя. Главным смыслом проводимого концерта стали следующие слова. «Добро, как Божья благодать, спасением в жизни может стать». Сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ сӕ арӕхстдзинадӕй барухс кодтой Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист Хаситы Сослан, ӕвзонг зарӕггӕнджытӕ Бететы Алим, Икъаты Милена ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ковиды ныхмӕ райсгӕ карантинон мадзӕлтты фӕстиуӕгӕн залы адӕм уыд ӕрмӕстдӕр 5%. Лалыты Альбертӕн ацы хӕрзаудӕн концерт фыццаг нӕу. Азы райдианы дӕр ма бацӕттӕ кодта ноджыдӕр иу концерт ӕмӕ цы фӕрӕзтӕ ӕрӕмбырд, уыдон радта рынчын сывӕллӕттӕн хос кӕнынӕн. Ныр та концертӕй цы фӕрӕзтӕ ӕрӕмбырд, уыдон лӕвӕрд ӕрцӕудзысты Мӕскуыйаг микрорайонмӕ базилӕны аргъуаны арӕзтадӕн. Лалыты Альберт бузныджы ныхӕстӕ загъта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн сӕ фарсмӕ кӕй балӕууыдысты, уый тыххӕй. Гобозтагондӕ Джиоты Оксана, Чертхъоты Регина, Костаида информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.